نحمدك يا من أوضحت لنا سبل الهداية وأوسعت عن بصائرنا غشاوة الغواية. ونصلي ونسلم على من أرسلته شهيدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده، أما بعد. Kito muliakan para ulama, selanjutnya kami hormati para niniak mamak, selanjutnya kami hormati para pemerintah nagari, wali nagari, wali korong atau wali jorong, kapalo mudo atau ketua pemuda, bundo kanduang, mandeh-mandeh, induak-induak dunsanak, khususnyo adik-adik dari santri ni, santri, alhamdulillah, dan pemuda dan pemudi. Mengingat dan menimbang karena waktu kita sudah menunjukkan jam 11, umumnya yang kami hormati seluruh masyarakat Padang Alai Peto, Jorong Peto, Nagari Panti Selatan, Kabupaten Pasaman Barat Timur. Ambo mauji, ambo lai takana do apo indak? Ah, macam lain kira tu. Baik. Pertama dan utama sekali, marilah kita semua mensyukuri nikmat Allah. Karena walaupun bagaimanapun keadaan bumi Nusantara hari ini, Ibu, walaupun baa juo yang terjadi di kampung Minangkabau di sana, namun kita sebagai makhluk Allah, kita sebagai makhluk yang dijadikan oleh Allah sedemikian rupa hebat, mari kita bersyukur kepada Allah dengan mengucapkan kalimat Alhamdulillahirabbil. Dan berselawat tentunya kewajiban kita sebagai umat muslim, sebagai umat Rasulullah. Mari semua kita berselawat kepada Nabi besar Mustafa Muhammad. Ini khusus untuk yang umat Muhammad saja. Yang tidak umat Muhammad, diam. Lagi, Nabi besar Mustafa Muhammad. Nabi nonton ini, Bu. Mano yang mulutnyo nak manggarik, berarti alun mangaku jadi umat Nabi lai. Itu pengajian nan khusus umat saja. Untuk itu, Bapak Ibu, biar tenang, mari kita selawat sedikit saja. Salatullah, salamullah ala Rasulillah, salatullah, ala Yasin. Thank you. Bapak Ibu, kaum muslimin dan muslimat, para pemuka masyarakat yang kami muliakan. Rasulullah dilahirkan ke permukaan dunia, Bapak Ibu, 1400 tahun labiah yang silam. Kalau bahaso Piaman, Ibu, 1000. Ya, kalau siko 1000. Lah 1400 tahun yang silam. Kalau bahaso Piaman tu, baa bahaso Piaman tu, Angku, supayo uleh tahu lah, maso awak memang maundang urang Pariaman kini. Kalau mau tiru bahaso siko, indak lamak bunyi tu, indak rancak, karano maniru, likas ambo sajo. Lai ngarati, Ibu? Lai nampak jo ambo lai? Lai bara nampak dek awak? Ciek nampak dek awak duo? Masih sehat, Ibu? Oke. Islam, Nabi dilahirkan, tapi urang Pasaman masih sajo sampai kini tetap mengidolakan dan menomorsatukan di hatinyo Nabi Besar Mustafa Muhammad. Ibu, pingin ndak awak basobok jo Nabi, Bu? Ingin ndak awak basobok jo Nabi, bapak-bapak, ibu-ibu? Ingin awak basobok jo Jokowi? Apa ini? Masiang-masiang je, Bang. Apa indak jawab tu? Banyak ndak suko. Masya Allah. Kato apo ibu tadi langsuang takicuah, kiro sadar gitu. Oke. Kini kita lihat, dengan acara Maulud Nabi ini, dasar kito Maulud Nabi, dasar urang Pasaman maadokan tabligh akbar dalam rangka peringatan kelahiran Rasulullah, dasarnyo satu, bapak-bapak, ibu-ibu. Dasar kito, mangko kito buek acara besar ini, kito undang ustaz dari luar, kito hadirkan masyarakat sedemikian rupa. Untuk apa? Untuk meningkatkan kecintaan dan kesalutan kito kapado Rasulullah. Di bukti kito cinto ka Nabi, ko bukti, Pak. Sasampik-sampik balai, Pak, anak rajo, ndak tahu urang siko ndak ado. Kalau di kampuang ambo, sasampik-sampik balai, anak rajo dilaluan juo. Paham ibu-ibu kasih tu? Bapak-bapak diam-diam je. Bapak kan juga, ado bapak paham model. Aja ko manjago dah, Pak. Bapak ko nyo santai, nyo paham, nyo damai. Nah, beko tu nyo suruah ibu ka surau lai. Surau se lah. Ambo ka sawah, ambo manakiak kotak, ambo pai mamanen sawit. Lah, Bapak Ibu yang ambo hormati. Bukti kito cinto bangko adolah maadokan Maulud Nabi. Sementara Maulud Nabi kini Bapak Ibu diadokan di mana-mana, bahkan dituding oleh urang sabalah. Ado ndak awak mandanga urang kecek model ko, Pak? Maulud itu bid'ah. Ado awak mandanga urang sabalah nyo model tu? Maulud bid'ah, suduan muko Isra Mi'raj bid'ah. Oh, namo je dek kunut bid'ah, usalli bid'ah. Kalau iko dibiarkan, Bapak Ibu, mako kecintaan kito ka Rasulullah akan berkurang. Sedangkan Allah dan malaikat saja, Bapak Ibu, cinta dan salawat akan Nabi. Kito cari dalilnyo dalam Quran. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wahai seluruh orang-orang yang beriman, ingat, Allah saja. Allah tu Tuhan urang siko. Baa kiro-kiro tu, iyo ndak? Baa ko lah anian sabarai. Tuhan tu iyo, Allah itu iyo Tuhan awak, Pak? Tu mah apo je bunyi dah kan? Panjang je. Sedangkan Tuhan kito sajo, Pak, Tuhan kito, Tuhan no dek Nabi tu, lai basalawatnyo akan Nabi. Allah, innallaha wa malaikatahu, dan seluruh malaikat. Tuhan, tukang jadian Muhammad, tukang jadikan Adam, tukang jadikan langik tujuh lapis, tukang jadikan bumi tujuh lapis, tukang jadikan seluruh jagat dan isinya ini. Sedangkan Tuhan saja lai basalawat ka Nabi. Kok kunun lah. Kok kunun lah, kok kunun. Kok kunun kito. Kito, Tuhan kito itu. Nabi wak. Malaikat wak. Ubilih wak. Ndak ado cek lah wak dah. Yo, Pak. Dalam kajian sufi tasawuf awak ndak ado cek lah wak. Tarekat Sabandi, tarekat kito siko, Bapak Ibu, memang kito ndak ado cek lah. Yang ado tu hanyo la ilaha. Lagi, la ilaha. Tigo kali, la ilaha. Lah, cubo kito bayangkan, Bapak Ibu. Allah cinta Rasul. Malaikat cinta Rasul. Dan seluruh nabi-nabi yang ado sajak di Adam sampai ka Isa mencintai Nabi kita. Apo kecek Nabi tu? Kato Nabi, "Aku ini dari Allah." Dalam hadis qudsi, Ustaz, "Ana minallah wa alamu minni." Aku ini dari Allah dan alam semesta jagat raya ini dari aku. Kadang-kadang tapikia lo, Bapak Ibu. Muhammad dari Allah. Alam semesta dari Muhammad. Muhammad apa itu, tahu? Muhammad Nur, cahaya ilahi Rabbi. Dari Muhammad Nur diadakan api, dari api lahir angin, dari angin lahir aia, dari aia ado tanah, dari tanah dijadikan Adam alaihis. Maka seluruh alam pado hakikatnyo, Pak, salawat kapado Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina wa ala ali Sayyidina Muhammad. Nah, dengan acara hari ini, Bapak Ibu, Rabiul Awal, mari waktu kita mampabanyak salawat ka Nabi. Kini, Pak, jan dipabanyak juo lai HP. Ambo kini mah, Bapak Ibu, agak ibo ati mancaliak generasi muda nan indak di pondok pesantren. Ka sekolah, HP. Kaluar main, HP. Di jalan, HP. Kadang-kadang di ateh motor, Pak, di ateh Honda. Motor jo, tahu ndak siko Honda? Kampuang Honda, siko apo namo e? Sapeda? Honda. Iyo, kadang-kadang, Pak, gak ibo ati jadi, Pak. Di ateh Honda, sempat jo main anu le, selansur, main HP. Kini lah tambah cewek, Pak. Nan gak gadang-gadang, ado lo kini namonyo tadanga dek ambo, bajudi lewat HP. Ko babahayo ko, Pak Ustaz. Kadang lah babini, urang bini e, urang. Bini tahu, Ibu? Istri. Lah baistri nyo, Pak, sempat lo main anu tu, apo namo main e tu? Apo main anaknyo tu? Dokter? Kater. Kater tu permainan tu lah. Dak nan apak-apak ko nan pakai taruhan tu nah. Ndak tahu ibu tu, nyo ndak tahu. Dia kan diam sajo tu. Ibu apo macam ni, Pak? Kadang-kadang lalok e talambek, kadang-kadang pai marabiak kota talambek, kadang-kadang bausaho tak jadi, kadang-kadang istri bangih. Ada apa? Anak terpengaruh oleh dunia luar. Kito babahayo, Pak. Kalau di Piaman namonyo awak urang Indonesia ko, Pak, kini ko samo jo ibaraik dapek HP ko samo jo si Puntin dapek cincin. Iko ndak tahu urang sekolah ibaraik kami Pariaman, si Puntin dapek cincin ko, Pak. Tangan Puntin dapek cincin, diputa-puta itu, kata bisa sudah. Awak, Pak, tamasuak ambo zaman kito kini, kito jolong dapek. Jolong HP tu nak lain. Itu dulunyo. Ah, kini lah lagu e. Ado apo tu? Ah, lagu e, Wak. Sakitnya tu di sini, sakit. Ah, nampak cita tangan. Paja mangando kiro dah. Kama kau, Tata? Kami di Pasaman Timur ingin bertemu. Kau kama? ikuti baco yo, minta maaf, Mak. Kalau 66 tu, gue, Mak, patuik e lah mati deh, Mak. Iyo. Maaf lah, minta maaf. Sabab umua Nabi bara? Yes, 63, umua mamak tu bara? Apalah mati deh. Tapi dek Tuhan masih sayang, Mak. Allah magiah waktu untuak tambah ibadah. Allah magiah waktu untuak taubat. Allah magiah waktu untuak bayar utang. Itu mangko ibu-ibu sadarlah lai. Kadang-kadang ado urang ko, Pak. Urang ko, siko urang mungkin. Siko urang apo urang? Urang. Pakai R. Oke. Ado urang, Ibu, bantuak ndak ka mati, Pak. Tadonga urang azan, nyo taruih dek karajo, manukia kota taruih. Tadonga urang maulud Nabi, diundang dari West Paku, sampai di balakang tu, nyo taruih, tadak do tibo doh. Puaso besok bulan Ramadan, urang puaso nyo ndak sato doh. Pai urang tarawiah malam masajik, inyo ndak amuah sato doh. Doh tu tahu urang siko tu? Alhamdulillah. Ambo kadang sagan-sagan, Mamak, kadang bahaso tu pun ndak dipahami urang Pasaman tu, beko. Tapi lain artinyo. Ndak ado sato, tu sato doh, Pak. Sumbayang indak, puaso tido, ngaji ndak mau, ka masajik mamaleh, basadakah sampili kariang. Piti 2000 je. Pak, ka masuak sarugo lo rencana e, Pak. Ko baru urang koci. Kalau malaikat heran jo, Pak Ustaz. 2000 dah nak masuak sarugo. Mana bisa? Kok parkir je 3000 ni? Kok masuak sarugo 2000? Nah, ambo nak marandah urang siko deh, Pak. Ambo mancaliak contoh. Kalau itu model manusia sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak, indak ado ciek alah jo Bapak Ibu, akhirnya, inna lillahi wa inna ilaihi. Kiro-kiro dunsanak, apo nan ka dibawo pulang? Ambo lah nyampaikan juo dulu, 6 bulan atau 8 bulan awak kamari tu, Ustaz. Alah satahun sajo, mundur, mundur itu dulu. Surat Merah, Rajab, Sa'ban, Ramadan, Syawal, Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram, Safar, Rabiul Awal, lah 9 bulan. Pas panganduangan Nabi. Nabi itu hamil induaknyo mulai bulan Rajab. Rajab, Sa'ban, Ramadan, Syawal, Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram, Safar, Rabiul. Lah 9 bulan, mau sampai dulu Bapak Ibu. Mati artinya pulang kampuang. Tapi awak lah lupo jo ambo dah, nah. Lai nampak jo ambo, lai ambo dari dulu jo nampak dah walai. Kan agak kini baru dulu kan? Alhamdulillah. Lah tuo, Bu, lah rento sabananyo, Bu. Bapak mudo-mudo aja kau nyelek. Lah sabananyo lah 42 tahun, lah banyak, Bu, lah 40 lah. Tapi pada mamak, berarti mamak tu lah 66. Nah, kembali ke persoalan kita, Bapak Ibu, ya. Kalau kita ka pulang kampuang, Bapak Ibu, pastikan kita bajalan babuah batis, malenggang babuah tangan. Awak ka pulang dunsanak ka akhirat, apo nan ka dibawo? Cubo jawab, Ibu. Kalau pulang dunsanak awak di Jakarta, apo dibawo, Ibu? Dodol. Kalau pulang sanak awak dari Pakanbaru, a dibawo, Ibu? Andai pulang dari Medan? Salah. Kalau pulang dari Padang? Kalau pulang di dunia ka akhirat, apo bawo? Lamang? Amal, lamang, ni lamang ni bagaimana? Kopek kalau lamang dia bagaimana? Minggu lamang, lamang dia tu, lamang, dia lamang. Astagfirullah. Astagfirullah. Minal. Bapak Ibu kaum muslimin yang hormati, kita kembali kepada asal kajian kita, yaitu mencintai Rasulullah. Man ahabba syai'an aksara zikruh. Kato Rasulullah, barang siapo nan sayang, nan dicinto itu. Itu ndak bisa dibantah doh. Contoh, awak Bapak Ibu cinto bana ka anak awak. Kiro-kiro di ma duduak pasti awak acok manyabuik namo anak. Kalau awak cinto ka parak, parak sabuik kiro, parak gotah. Awak cinto ka parak gotah, baru ditanam gotah baru, duduak di palangka, apo carito ingat tibo? Gotah. Kalau awak cinto kapado istri, nah, tu urang laki-laki manjawab. Urang laki-laki siko ko nyo mandok-andok, ditanyo ko lai cinto awak ka istri awak, andok aja jawab. Bapak lai sayang awak ka istri awak? Maka saparo-saparo indak. Sabagian lai ibu-ibu hati-hati, Bu. Beko juo rumah tanyo, "Apak tu, Bapak, nong ke Pak tadi?" Ndak, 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 anu awak dek Pak lai. Apo kurang awak? Yo. Bapak anu ajo, urang manjawab lai, udah, komen jo, bahas mana udah. Aman pokok, ha. Jawab kita. Lakian baju sampik tu. Rumah lah ado, Bu, jan ka pasa. Pasa Petok, kan ado pasa dalam tu, balai-balai tu. Itu kan Petok. Enggak, enggak. Di bawah tu. Oh, iyo, ayo lah, tadi, Bu. Tu ambo tadi, ambo tadi, Bu. Ambo dari lah tibo di ma, kato Dayang Undang tu. Ambo foto dari tu. Ambo dak tahu kampuang dak. Ambo foto je dari oto, ambo kirim sajo. Tapi kali tahu, tidak tahu, dah sampai lah. Yo, baa mangecek dari kampuang, dak tahu kalau hari tu turun nampak, sulit tak nampak, lewat musajik. Ah, tadi tu, apa itu? Suganda, apa tu? Suganda. Sugata. Saya lah. Iyo, mana tahu lewat tu, pasal dicari-cari merek tu. Ah, kalau musajik kan asing lagi, Bu. Sabab tahun dulu tu, Bu, kami samo anak ambo, kebetulan ado yang kadang-kadang ambo ado pakai makan di samping ambo dah. Kau makan leh. Awak paling ado rasaki tu sanang jo. Ah, awak ngaji bae, kawan, jauh-jauh leh. Eh, kenapa jadi tu? Sabab kini waktu jam 12 lewat 13 minik kurang lah azan. Harus kita perhitungkan waktu dengan baik. Tu mako langsung masuk, Bapak Ibu, langsung acara. Kenapa? Waktu dari perdagangan sajam 20 minik. Berarti kita harus mangaji sajam 10 minik. Kalau bisa, mangaji sajam. Kalau bisa, 40 minik. Kalau bisa, 30 minik. Kaji ko, Bu, makin sedikit waktunya, makin ancak isinyo, Pak. Makin panjang waktunyo, makin batele-tele kaji, Pak. Jadi, alah bebas, kalau dia mangaji 2 jam, ah, saolah ai disambuik sampai ka Amerika ni disambuik. Karena Amerika ni, Pak. Ndak John Kennedy ke presiden negeri dia, Pak. Ndak John Robert Lewis ni presiden dia. Siapa presiden Amerika? Ndak tantu, Pak, jalan lah bini lah, Pak. Hari-hari mati kayak gaya itu. Ah, kini kita buktikan, Bapak, kita cinta Rasulullah. Yang pertama sekali, banyak nyambuik Rasulullah. Caranya mungkin lah diajari Tuhan. Dalam solat, ndak baco solawat, ndak tarima solat. Dalam berdoa, ndak pakai solawat, ndak naik doa. Dalam mamasak, ndak pakai solawat, ndak taraso garam gulai. Nyo masak tu pakai salawat, udah je, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Tapi dengan ikhlas, Bu. Datang dari hati. Kadang-kadang kan ado tamu, baru nyo salawat. Ado tamu, ado, "Allahumma salli ala." Kadang ado tamu itu. Gadang ati. Masalah Nabi, Bu. Iyo, kami kan mangaji samo Muhammad Arif tu, aku mesti dari Pariaman. Katonyo masalah lah mulai ko. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Indak ikhlas tu, Pak. Gara-gara ado tamu tu, Pak. Gara-gara ado urang maliek tu, Pak. Kalau yang ikhlas tu lahirnya dari hati. Sejuk jiwa, tenang batin, mukasik sampai di awak baca. Orang yang salawat akan Rasulullah, Bapak Ibu, dijanjikan oleh Nabi akan mendapatkan syafaati fil yaumil qiyamah. Amin ya rabbal. Amin. Lai suko urang panti ko jo syafaat Nabi? Sakali lai, lai ajam awak syafaat Nabi? amuah jo lai. Lai suko, suko. Lai amuah, amuah. Lai ajan, ajan. Anu ajan, pandiang lai. Nah, ikolah guno ibu kito mangaji, ibu agiah tahu dek ibu. Pokok iyo lah. Aia ko tahu ibu guno yo? Nah, kana ibu guno aia ko? Aia minum. Bismillahirrahmanirrahim. Tangan dulu, waktu kita masih panjang. Bapak, ibu, kaum muslimin, para pemuka masyarakat yang kami muliakan. Kita lihat kembali. Syafaat itu apa? Kalau dalam Minangkabau nyo, Pak, syafaat itu senteng nan ka mambilai. Senteng. Kurang nan ka manukuak. Ilang nan ka mancari. Hanyuik nan ka manyonsong. Mangarti bahaso Minang tu? Kalau ilang, bacari. Paham? Kalau kurang, batukuak atau tukuak tu bagus siko. Batukuak ko batambah. Senteng nan ka mambilai, lamah nan ka mangawai, ilang nan ka mancari, tagamang nan ka mancawek. Tidak ada satu pun nabi yang bisa kecuali Rasulullah Habib Mustafa Muhammad. Nabi paling godang tu Nabi Adam. Ndak bisa membantu umatnya. Nabi terkenal gagah dan perkasa, Yusuf alaihis, ndak bisa bantu umat. Nabi bisa maiduikan urang terkenal, Nabi Isa alaihis, ndak bisa memberi pertolongan, Pak. Nabi Isa tu pandai maiduikan urang. Ado wak suami wak anak nan lah maningga, nan lah maningga. Ado lah, nak tantu suami laki nan lah maningga ado. Ingin wak iduik dia, ah, dia tu manunjuk. Kalau ingin iduik baliak, Bapak Ibu, hadirkan dulu Nabi Isa alaihis. Diambiak Nabi Isa tungkek, Bu. Ah, ditokok batu mejan. Sia namo suami ibu? Oh, Tami. Tami, jago. Batu mejan ni tokok, eh. Gangkah pusaro. Aduh. Ah, Tami. Bisa. Sedemikian rupa hebatnyo, bisa maiduikkan urang mati, bisa mancegahkan dek sumpah dan dek bala, bisa manulak bala, banyak mukjizat Nabi Isa. Tapi Nabi Isa tidak bisa membantu umatnya. Manga mambantu umat Islam, mambantu umat Kristiani jo, nan alah mangatokan inyo Tuhan, Nabi Isa gak bisa. Oh, tunggu bangih urang Kristen tunggu. Ndak bangih lah, kita buktikan nanti. Bahwa yang bisa memberi syafaat hanya satu. Nan diizinkan Allah, "Man zallazi yasyfa'u indallahi biiz." Sesungguhnya, nan bisa yasyfa'u, yang memberi pertolongan, memberi pertapaan di sisi Allah, indahu itu di sisi Tuhan, hanya nan diizinkan Allah, dalam kurungan yaitu Nabi besar Mustafa Muhammad saja. Selain Muhammad, ndak bisa. Jadi, nan dikecek syafaat tu, Pak, nan dikecek syafaat itu, ibu-ibu, nan dikecek syafaat itu tolong Nabi. Ambo contohkan, ibu-ibu, ambo ibu mancari contoh. Ambo ibu mandanga contoh, eh. Contohnyo. Contoh apa, saudara, eh? Contohnyo, contohnya. Contohnyo. Contohnya. Sama, besok, ibu. Dipanggil urang petok, namonyo Sariani. Ado urang itu? Ah, maaf. Laki wakatu tahu. Halo. Kalau mangaji laki sangah sabaleh. Laki jam 11 tahu. Laki jam 12 tahu. Laki jam 1 tahu. Di ambo indak. Dipanggil nanti, Pak, di Qadir Rabbil Alamin. Urang petok Pasaman Timur, Sumatera Barat, Minangkabau, Sariani. Siapa? Ah, malaikat, Pak. Diambiak doso. Nanti namonyo hari Yaumil Mizan. Hari batimbang pahalo jo doso. Kiro dinaiakan timbang tu, Pak, seperti timbangan emas. Badaun. Dinaiakan pahalo etek Sariani tadi. Ambai, etek, andek, a baso siko, Pak. Kalau samangkek jo amak awak, masih awak banyak. Mamak jo. Baetek. Nah, berarti samo, etek. Naiak pahalo etek tadi ka timbangan sabalah suok, kironyo pahalanya salamo iduik 71 tahun, dapek dinyo pahalo 2 ton. 2 ton tu banyak, 2000 kilo. Bara ribu pitih tu kalau gotah? Gotah lah sakilo kini. 1000. 9000, ah, 18 juta pitih tu. 1 ton 9000 kali 1 ton 9 juta. Iyo kan? Kali 2 ton, 18 juta. Kalau doso 2 ton, bara haragonyo? Ndak ado urang bali doh, Pak. Nah, oke. 2 ton pahalo etek Sariani. Oke, alhamdulillah, naik dosa. Yo timbang tu model ko, Pak. Nah, inyo doso salah kamari. Kironyo dosonyo 2 ton satangah on. Jawab dunsanak, nan ma nan barek doso pado pahalo? Kan saketek kurangnyo, Bu? Sedikit saja, satangah on. Pengadilan darurat memutuskan etek Sariani masuk narako. Manggigil, eh. Narako bapanggang. Dimakan. Alhamdulillah, potret Maulid Nabi hari ini ada. Maka Rasulullah telah mengatakan, "Man ahabba, man a'zama maulidi kuntu lahu syafa'ati yaumal qiyamah." Barang siapa yang sanang hatinyo, ikut yang besarkan, walaupun ini hadis dhaif, tapi untuk ibadah boleh dipakai, Bapak Ibu, ya. Maka orang yang ikut Maulid Nabi, banyak salawat kepada aku dan cinta dia kepada aku, dia akan aku beri syafaat nanti di akhir. Dek Nabi lah mangecek ka maagiah syafaat, uni etek apo tadi? Mariani. Oh, Sariani. Kata Rasulullah, "Ya malaikat, ini orang mau ke mana?" "Ke neraka, ya Rasul." "Tunggu." "Baa kok tunggu, Muhammad? Ini dosonyo kan banyak daripado pahalo. Baa kok ndak buliah?" "Tunggu sabanta, ulang timbang liak. Den lo nampak dari tadi, leh. Kok kan umaik den, ya, ya?" Jadi kalau umatmu bagaimana? "Ya, ulang liak timbang, den lo picayo umaik, awak manimbang tadi lai." Ah, ado naiakan pahalo dari iyo, yo, karano satangah on, Pak. Tu kan lamah saketek. Kok kurang sedikit saja. Satangah on tu saketek boleh jadi. Ah, diambiak Rasulullah pertolongannyo. Diturunkan sorban Rasulullah kira-kira, diletakkan ka timbangan pahala. Ini dikatokan sentiang nan mabilai, Pak. Kurang nan malukuak, Pak. Lamah nan ditawa, Pak. Nah, diletakkan. Kai, caliak dalam timbang, Pak. Jadi korang caliak, caliak katai. Kalau caliak malaikat, malaikat ko nungguin. Kalau awak yo punya setia, eh, bakat, eh, wah, nampak, eh, kalau malaikat indak. Caliak katai. Eh, ah. Alah, nampak dah, Pak? Barek suok kan? Barek pahalo kan? Alah, lah, tu, tu, sarugo, sarugo, sarugo. Masuak sarugo barakaik syafaat Rasulullah. Itu orang yang cinta Rasulullah. Baa nasib urang nan maharamkan salawat Nabi, nan maharamkan Sayyidina, nan maharamkan maulud? Kiro-kiro mamak-mamak, baa nasib paja tu nanti tu? Paja tu nanti masuk neraka. Mangarti juo? Baa kiro-kiro nasib urang tu? Nampak urang Maulid Nabi rami-rami, makan-makan, apolai kalau awak badikia bajanji tu, ah, haram je. Padahal dikia tu salawat Nabi. Assalamu alaika Zainul Anbiya ini. Oleh Pariaman begitu, kalau siko mungkin orang pada Bandung, ya, kan? Zikir tu, baca salawat Nabi itu. Ambo itu ndak tahu, Pak, diharamkannya. Kenapa diharamkan tu? Jangan awak marah sajo, Bu. Mungkin inyo ndak tahu ilmunya. Masuak sarugo etek tu ciek. Sudah tu diimbau surang lai. Sia diimbau cak lai? Laki-laki lai. Sia lah namo masih ko kacik. Ah, diimbau itu nyo Ajo Doni. Ndak ado saudara kan? Ado kan si Doni di kampuang, Pak? Naiak tu kaca. Ajo Joko. Ado kan namo Joko siko? Ado je satu kali. Ah, ndak, eh, bukan, eh. Yuang Lintah. Ado Yuang Lintah? Ah, Yuang Lintah ado lah. Kalau ado tu langsung kasih buang selesai. Oh, Yuang Lintah dipanggil, siap. Nah, iyo tu pahalo. Kiro ndak banyak perbedaan, Pak. Karano laki-laki pahalo banyak, kok. Laki-laki maagiah istri balanjo, pahalo. Maagiah anak sekolah balanjo, pahalo. Mancium istri, bapahalo. Tersenyum, bapahalo. Pulang capek sajo, bapahalo. Kok ndak pulang jam 2, bini lah barapo ka manga, bajalan jam 2 tibo rumah. Kurang latiah, tibo rumah dah kangkang aja. Eh, budak mudo-mudo, jan lambek-lambek dah pulang. Pulang jam 9, ya sanang lo ati, eh, pueh lo, weh. Kok indak lah jam 3 tu lah malah layu, eh. Alah, lalaki nan malang. Awan tu bae lah tatilantang je. Amang ngalek. Ah, beko tu istri selingkuh awak, ribuik lo awak nan salah. Eh, istri ko murah selingkuh, istri ko lunak, lamah. Ah, kadang-kadang cari apo tu, apo, dia cari lah, tapi kadang-kadang nampak dia juga. Oh, dah. Nyo nonton YouTube, guys, segala macam, guys. Ah, kau tu nyo video call dek kawan yang lain tu, walah, tinggal. Eh, adiak, anak uda-uda, ajo-ajo, apak-apak, nan masih umur 50 tahun ka bawah, istrinyo umur 45 ka bawah, ah, jan disio-siokan. Penuhi lahir dan batin. Beko anda menyesal. Kini lah banyak caro e, Pak. Inyo bisa awak pai, ah, nyo dulu caro nyo. Tu pantun e, Pak. Mingkudun di Sumani, ampulai turun, atau istri suaminyo turun, urang lain. Kan tantu dek, Pak. Ya, ampun, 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 ampun. Cuma mambuek lawak supayo takantuak bana tu sanang. Nah, laki-laki pahalo banyak tu. Laki-laki memang banyak kurma ibadahnya. Satiok langkah menitiskan keringat untuak mancari makan istri juga pahala. Semuanya dinilai ibadah. Ini ditimbang pahalanya. Pahalo dapek 15 ton. Yo, kalah deh, saya ambil itu, itu, itu. Kiro e, Bapak Ibu, malang indak dapek ditulak, mujua indak dapek diraih, Pak Jamo mampok kiro e. Pajuti kiro e. Memang nan pahalo tetap pahalo, Pak. Sadakah tetap pahalo. Nan judi tetap badoso, Pak. Malaikat itu, Pak, Rakib dan Atid itu komputer aktif Tuhan. Ndak pernah standby, ndak pernah duduak. Nyo ndak ado, nyo baal, online lah istilah kini tu, Pak. Langsung aja, Bang. Bakuncian. Dah. Ndak ado waktu dia ndak, ndak ado sektor dia langsung. Yo, baniaik buruak, anu tuli dia. Baniaik baiak tuli. Muhammad Arif dari Pariaman, jam patang lah mulai. Jam 8 rencana barangkek tadi. Kiro mobil malam gak kami baliak di acara ujian malam, gak rumah cuci oto sabanta tu. Barangkek jam 8.20 kan. 8.20 dicari Google, kamari Pak tibo jam. 20 lewat 20, jam 8 tu 9.20, 10.20, tu 11.20, tibo siko menurut Google. Agak siko ke anak tunggu do. Gasnya agak di, jan dia lupakan aja taruih. Wah, lambek Pak di Padang Sawah, di Jalan Malampah tu lambek sih. Ah, tibo siko kancang tu baliak tu. Ah, mulai baniaik ka pai badakwah, baru malangkah sampai palangkahan ka pai. Salamo lai karano Allah, Pak, bapahalo. Tapi salamo takana pitih, ndak bapahalo. Badoso ndak? Kadang-kadang ado bapak ustaz-ustaz, sajauah ko, sakian, naiak oto sakian, bali oto sakian, waktu sakian. Nah, buat urang pulaksano di mano? Mungkin banyak dek urang. Salamo itu takana, Pak. Dalam kajian di pondok pesantren, Anda tidak berpahala. Badoso ndak? Badoso ndak, Pak? Tu bilo berpahala ko? Salamo ikhlas karano Allah. Ikhlas tu tahu, Ibu? Kalau ikhlas tu Allah nan mambaleh, Pak. Kalau ndak ikhlas tu, Pak, urang nan maundang pun nan mambaleh. Misalnyo kajian ko, namo sabanyak patang ko dah, tambah saketek ko dah, minyak mati ko dah, namo dah, ini lah, apo ni ko, COVID-19 ko dah, iko sagalo macam ko dah, suntik vaksin sagalo, ah, tu lah, tu cubo lai. Tu karano mancari pitih. Kalau ndak mancari pitih, Allah mangecek hati urang mamak-mamak ko. Eh, jan sabanyak patang ko lagi. Tambah saketek ko. Itu Allah. Ndak mamadari, Allah mangecek hati urang. Jadi, Bapak Ibu, ambo pernah ditawar, Pak. Diundang ka Malaysia, ka Medan, batawar ka Bali, gagal karano COVID. Ditawar. Bara kami bayar tu. Maaf, kalau salah bayar membayar, mungkin ambo ndak jadi ka situ doh. Tu bisnis ambo dek, Pak. Kalau bisnis tu pakai buka anu lai, buka channel undangan, pengurus macam ni, ADM nya direct. Administrasi sekian, keberangkatan sekian, transportasi sekian, oh, isi waktunyo sekian. Tu bisnis ambo lai, Bu. Agamo tu cari pitih lai, Bu. Ndak jadi ikhlas. Ndak abih nilainyo ibadah. Ndak jadi baibadah Muhammad Ali Bebas. Tapi kalau barangkat karano Allah, diagiah rasaki juo karano Allah, sakik sanang karano Allah, iduik mati juo karano la ilaha. Itu agamo kito, Pak. Itu agamo awak, supayo awak tanang iduik, Pak. Iduik di dunia kayo ndak mananangkan awak doh, Pak. Banyak urang nan kayo nan susah iduiknyo, Mamak. Pangkek tinggi ndak mananangkan iduik doh, Pak. Banyak urang pangkek tinggi ndak malalok mato lo malam lo, Bu. Istri cantik ndak lo sanang awak doh, Pak. Maningga awak aso ka muah-muah di jurang. Iyo dah. Istri wak rancak, bibia asam saulek, pipi pauah di layang, kaniang yo panah barasiah, cantik bajaniah. Kalau di balakang parjalanan si ganjo lalai, pancaliakan anu tu palito padam. Warno kuniang, warno kuniang, warno pingai, baudang kapalang panggang, bak tabu dalam ilalang. Tahu ibu tu? Basalangkah rancak, bajalan ege pado ka muko, suruik nan labiah, alun tabuang patah tigo, sabuik tapijak, indak mati. Sige. Ateh mambayang hijau, ka bawah mambayang kuniang, nampak jauah tapi oboh, nampak ampiak ka oboh gadang. Apo hantu tu? Pai awak, Bapak Ibu, bapangana ka balakang. Kok, kok, kok naiak urang. Kok di WA dek urang. Kok di telepon dek urang. Kok basogok mantan dinyo liak. Nah, mangini ka mano itu? Kalau babaco juo biaso Bapak Ibu di YouTube. Nyo lo batamu di Facebook. Alhamdulillah, takana maso dulu. Nostalgia masa di SMA. Lagu Nastra. Itu nostalgia masa berpacaran lagu saudara. Tapi awak bukan. Ah, takana dari SMS minta nomor WA. Kan iyo takana tak nak. Kan iyo dari SMS minta nomor WA, dari Messenger. Ah, dah tu, sudah dapek nomor WA, awak chatting. Anu tu? Kapitiang. Chattingan, sudah chattingan. Ibu dah tahu dah, mudo-mudo tahu tanyo. Ah, video call, sudah video call pakai. Apo indak ibu zaman kini? Ah, biarlah tahu. Kini awak lah tahu. Batanyo saketek ka tuanku. Ah, tanyo, badoso lah awak tu, tuanku? Tanyo itu tanyo jadi. Bavideo call awak jo mantan awak tu, tuanku, badoso lah. Apo nulis sajo? Caliak hatimu. Kalau hati lillahi ta'ala ikhlas menjalin persaudaraan yang baik, ibadah. urang paliak. Ah, ciri-ciri bapak, anyo beko tu lah agak malai makan awak nasi lai. Nyo lah maapi-api je. Ah, nasi lah agak lambek talatak, aia lah agak dingin. Ah, ko bini lah lain model. Mulai lah mambuek HP tu lai. Kasudahnyo awak nak bali HP, awak nak manampi rumah tangga, retak, hancur bapak ibu yo. Ini anda berbahaya. Tak kembali baliak ko, bara palo tadi, ko lintah tadi? 20 ton. Mabaleh kan? Mabaleh ton. Naiak lo doso, Pak. Dosonyo kironyo 15 ton sakon. Nyo bajudi mah. Nyo baselingkuh mah. Karajo banyak nan lain mah. Dapek doso banyak, Ibu. Masuak surga, masuak narako. Alhamdulillah, Maulid Nabi hari ini hadir. Potretnya ada, bersolawat akan Nabi. Nabi janjikan pertolongan di akhir. Timbang lo baliak. Kiro yo barek lo ka kida, Pak. Barek ka kida, langsung datang, eh. Ni mau ke mana? Ke neraka. Tunggu sebentar, eh. Bentar. Iko umaik ambo ka ma? Ambo yo uruak, ambo yo lintah namonyo. Lintah tu tahu tak sih, Bu? Lintah di sawah, Bu. Ambo bacucuik kendaraan. Tapi bagaimana, ya Rasulullah? Ia ini orang kan umatku. Terus, kalau umat kamu bagaimana? Saya sudah berjanji, umat yang bersolat, umat yang cinta, umat yang berbanyak menyebut namaku, karena dia bukti cinta kepadaku, dan dia cinta dan meniru kehidupanku, aku beri dia syafaat. Ditolong oleh Rasulullah. Masuak lo ka sarugo. Coba tanyo dulu. Seandainya Bapak Ibu semuanya ini dari hati yang paling dalam, ambo tanyo lurus, tolong jawab. Kiro-kiro kini sadonyo Bapak Ibu, mana banyak pahalo awak pado doso? Mantap, sportif. Urang baliak, mana banyak pahalo pado doso? Mas, perjawaban yang bagus. Memang awak mangaku banyak doso, kan? Ambo banyak salah, ambo banyak doso, ambo banyak kilaf, ya Allah, ambo banyak silap, banyak doso yang sengaja tak sengaja, ya Allah. Kalau andai kata sampai hari ini kita masih mengaku doso lebih banyak daripada pahala, tanpa syafaat Rasulullah, ndak surang juo urang beko ka surga. Ndak mudah, ndak masuk surga, ya. Ma banyak doso, Pak? Ah, doso. Tapi alhamdulillah ado syafaat Rasulullah. Lai picayo ka Nabi Muhammad? Lagi lai picayo ka Rasulullah? Sip, mulai kita Bapak Ibu. Patang Akaik malam Sinayan 12 Rabiul Awal. Masih ado Bapak Ibu. Jan cabai. Patang Ahad. Bararti kini ari Akaik beko malam. Bisuaknyo ari Sinayan. Subuah. Apo itu? Ndak apo contoh Nabi ni, roh dah ni bana. Tapi pasabuikan, lahir nak patang Akaik malam Sinayan, Nabi dilahirkan 12. 12 Rabiul 12 Rabiul Awal tu, tapi nyo Pak, ari nyo Akaik. Kini ari Senin nyo, ya? Iyo, bukan, ye. Tapi pagi tadi, patang Akaik. Kemarin patang tu, Minggu sih Akaik. Ya, bilo ro Minggu libur. Urang Minang manyabuik ari Minggu tu Akaik atau Ahad. Ndak ado Ahad Akaik. Kalau Senin, baso awak, Sanayan. Kalau Rabu, baso awak apo? Gabaa. Ndak Kamih, ndak Gabaa. Kalau ndak jadi, patang Kamih malam Rabaa tu, bilo ko, alek ko. Patang Kamih malam Rabaa, dah. Ah, yo, insyaallah. Kalau ndak jadi, ndak ado urang ka bangih. Kalau ndak jadi, ndak baa, maksudnyo. Nah, patang Akaik malam Sinin subuah pagi, wa wulidan nabiyuna sallallahu alaihi wasallam matbunan mukahhala. Wa wulidan tu arti dilahirkan orang Nabi Muhammad itu. Waktu lahir itu, Bu, Nabi waktu lahir, Bu, beda jo awak. sudah gigi sabalah. Awak nyo lahia lah ado bagigi awak. Mak tu nan alah basunaik rasul bakitan. Bapak alah sunaik rasul. Nyo lahia. Kalau kini tu alah nyo. Kini alah sunaik rasul, kau lah TK tu. Kau lah TK, piye piye. Yo. Kalau tanyo kini alah. Nabi, Pak, sunnah Rasul, basunatnyo, bapotong jo kamaluannyo, bilo ko? Alun lahia, alun tibo, alun lahia, alah sunaik sajo. Alah sudah, gitu. Jan kecewa dulu urang ini, Pak. Nabi tu sabuik jawabnyo, nah. Manga pakai Sayyidina, nah. Allahumma shalli ala Muhammad, lah. Laisa Allahumma shalli ala Muhammad, lain. Cuma kalau pakai Sayyidina tu lebih berwibawa, Pak. Sampai mulu kito mah. Sedangkan Pak Wali nyo ni, Pak, bawali wak kayo. Datuaknyo ni bamamak. Baru ni nenek pada bapak, bamamak kayo. Kenapa nyo datuak, datuak aja kayo. Ko Nabi tu bamamak jo wak kayo. Awak jo urang Minang, urang Minang punyo raso nan pareso yang sangat tinggi. Tu mangkonyo diajarkan kito, "Allahumma salli ala Sayyidina wa ala ali Sayyidina." Kalau Allahumma salli ala Muhammad ni bagaimana, Pak Tongku? Boleh, cuma ndak rancak bantuak, Pak. Masa Nabi Muhammad jo? Salamaik tai kau, Muhammad. Masalah atau Allahumma salli ala Muhammad. Ya Allah, sampaikan salam kepada Muhammad. Ya Allah, sampaikan salam kepada penghulu kami, Muhammad. Kan rancak, rancak, indah bahasanya. Tenang jiwa mandangan, jiwa mandangan inyo, Ibu. Tapi kalau samo gadang jo, ya Muhammad, ndak enak jadinya. Akhirnyo, Bapak Ibu, lah basunat, alah bagigi, mukahlan, alah apo namo situ tu? Alis. Kalau di kampuang ambo, bulu mato namo itu. Alis mato, kalau bulu mato, ibo ya. Nyo beda alis jo bulu. Kok bulu mato? Kalau di telo? Siapa yang ibo? Ndak takana yo? Kalau ndak ado bulu mato ko, ndak tahu ibo sopan itu. Cayia ibo cubo lah, kuncung situ lah, aku tu. Ko alis mato. Ajo dicukuik bulu mato ko, mato baru sakik ko tu, eh. Ado lah banyak dicukuik bulu mato, eh, Pak. Ndak tahu lah bantuak, baru damam tu, eh. Alah, bacukuik je dengan jambu. Baik, kau katakan tuak awak sajo. Alah tangan tuak awak. Alah latiah awak. Ulang balai. Alun jo lai. Oke. Kini kita cari apa? Kenapa Rasulullah seperti itu, Tongko? Nyo lah basunat, inyo lah beralis mata, dia sudah bergigi, sudah cukup. Inilah salah satu keistimewaan Rasul kita. Kenapa awak ndak mode itu, Bu? Kalau awak lahia lah bagigi, Bu, 2 hari mati. Lah mode gigi. Ah, 2 hari tilam je tadi dua. Oh, manyusu jo ni. Wah, apa bunuh anak ni ko? Mode ko, ha? Apa tu ikut yang susu ibu ada? Iyo, mamunya. Iyo, awak ko, bilo bagigi awak ko, umua 2 tahun. Lah sudah nyusu, baru tumbuah gigi saketek. Ah, kadang sudah nyusu, lah buek gigi lah tumbuah, kadang tak pakai tas. Kuat lah. Kuat. Kadang kuring duo tu. Kalau sayang Tuhan ka awak tu, ah. Ah, kini kito ambiak gadis kito tu. Mode tu baranak, manyusukan, mambasarkan, manyakolahkan, manganduang ndak lo sanang nampak ado tu. Kadang manganduang tu deh, ya Allah. Kadang nan pandai ndak pandai tu manganduang bantuak setan bantuak. Paruik kadang, baju sampik, kambuik ndak bakabek je tu. Bantuak jin sakik tu, Pak. Tapi kalau nan pandai tu, Pak, pakai gamis, pakai jilbab dalam, pakai kaos kaki, sanang urang masih. Kau indak, pai lo ka pasar, pasar tadi mau pai balai. Pak Wan. Ah, ikan kau. Caliak bini sia, bini si Mamun tadi. Nabi Yonele Yolinta tadi. Ibu-ibu, kalau hamil, Bu, jaga nama suami. Urang hamil ko sabananyo urang Tapi dek ndak pandai dilakek, baju sampik tu bantuak lonceng bantuaknyo. Baju sampik sangaik, awak urang, kalau awak ndak urang, lah larang. La ilaha illallah. Caliak urang alah namo tu. Oh, urang petok, sapetok ni kanai jo ni, mamak ni kanai. Ni urang Minang, Bapak Ibu, urang Minang jaga namo mamak, jaga namo nagari, jaga namo kampuang, jago namo Pasaman. Awak nak Pasaman di barat dia, awak Pasaman bana sorang, Pak. Pasaman Barat tu kan dek lah mandiri mako Pasaman Barat. Awak ko lah bagai Pasaman Timur doh, Pasaman bana, tarangan ko je. Kan ado pakai Pasaman Timur di KTP lah. Kan ado kan Pasaman, tapi Pasaman induk awak sabananyo. Awak sabananyo, sabana Pasaman. Pasaman Barat tu ko, ko lah iyo tu. Presidennya kini ko Pak Haji Hamsuardi, ndak salah. Terus ko Pak Benny ya. Jan bupati masuk. Nan tu lo sudah. Bupati lah tantu lah. Desi sia. Ah, siapa? Ya, oke. Ah, alhamdulillah. Kita lanjutkan, Bapak-bapak, Ibu, kaum muslimin, waktu kita singkat banget, tinggal lain. Maka, kini ambo habis ketek kajinyo. Begitu hebatnyo manganduang. Paruik gadang, malahian susah, manyusuan, berjuang, Bapak Ibu. Lah gadang beko kalakuan, ka disalasaian dek awak, ka di sekolahan, lah manjadi dokter, lah manjadi polisi, lah jadi tentara, lah jadi hakim, lah jadi jadian. Bahaso Minang, Pak, kacak langan lah balangan, kacak batih lah babatih, awak lah sianu kato urang, ndak takana jaso ayah jo induak. Bayo kini, Pak. Nyo lah jadi anggota DPR, nyo lah bapak ngaji di dinas kehutanan, lah di dinas perikanan, lah dijadi iko, lah jadi itu, induak lah tuo. Mak, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apo bayo, Mak? Awak ka pai jo anak mak maha rawun, tolong bunyian anak awak lah. Istri yo, patang ko baru dapek dek ko, 5 tahun. Kalau induak awak tu lah bara tahun tu? Sajak awak lahia, kini lah umua 40 tahun lah, pakai oto lah, sagalo macam. Lupo. Dek gara-gara istri cantik manis, kuniang langsek warno pingai tadi, babao rawun kalau mancaliak. Kama siko tapi wisata, ya, tahu baru. Ka Pasaman Barat, ka mancaliak ikan larangan. Kalau ka mano, ka Sasak. Lauik di ma siko lauik? Ka Sasak tu kalau rayo ko. Pai lah, pai kito. Pai ka Sasak, kadang-kadang pai bana ka Pariaman tu. Udah pai lah ka Danau Toba gitu, efektif aja, Pak. Danau Toba sahari samalam ni tikus tu, ah. Namo lagu siko rancana pas sumbayang siko tadi terakhir, weh. Ah, urang baliak, kami kaceng kalau lagu siko. Dek gara-gara istrinyo lah rancak, istrinyo cantik, induak ndak takana. Anak berbahaya. Kadang-kadang istri ko ado lo nan cilako. Awak takana nan ndak mambaok amak awak. Ha, dibaok amak sakali, baa je, angkek cek bini, mangalo amak dibaok je. Pailo amak udah tu memang tacirik je jalan baa. Makan ke beko di malampah, baa, awak baian eh. Iko model minantu hati-hati udah-udah. Bini kalau itu modelnyo, kek awak jo sayang aja, ka induak awak ndak sayang aja. Ha. Piyuah. Piyuah tu dia tu awak tu. Utang kapalo. Tapi jan sampai mati. Ambo provokasi yo. Ibu tu, Bapak Ibu, kalau untuk dunia ni nomor satu. Istri ko tak nomor duo doh, nomor 17 lah. Induak ko tema bukan lagi, Wan. Induak, Pak Ibu, induak awak bisa ditukar. Kalau bini bisa ditukar, laksanakan. Kalau parangai model tadi, kalau parangai model tu, Pak, ka induak awak nyo banci, ka bini awak nyo sayang, ka arato awak iyo die, tapi tibo di induak awak beko ka dibalian, induak awak ka dinaiakan ka pesawat, induak awak ka dibalian dagiang ari rayo, induak awak ka diagiah pitih, Kalau laki babila ayo jo oto mewah, inyo ka pai jo awak, sanang ati. Ini perempuan ndak tahu ilmunya, Bapak Ibu. Tunjuakan sakali-kali, ndak jo dapek ditunjuakan, Bapak Ibu, suruah pikia. Ko induak ni kalau mah. Surugo ni di ma talatak, eh? Al-jannatu tahta min aqdamil ummahat. Sarugo talatak di bawah reda ibu ba. Lai sayang induak awak ka awak, tolong lanjutkan. Kalau banci induak ka awak, tunggu dulu lah, anak gadih, adiak-adiak abang barakan. Anda berpacaran dengan seorang lelaki sabana ganteng, tampan, tinggi, panjang, gadang. Urang. Kiro kecek amak awak, nah kan, adiak-adiak santri yo, nan gadih-gadih lah. Kecek ibu awak, "Maaf nak, amak ndak suko doh nak, kalau iko urang e." Kalau itu kecek induak awak, bapak, adiak-adiak awak generasi muda, baik laki-laki maupun perempuan, kalau itu kecek induak awak, berpikirlah anda. Jadi, karena kan begini, ndak jangan main nama lah, kan mati nak mamakai-nyo. Aduh, kok nampak tak, eh? Awak lo babini, mak, awak lagi mangalo, mak, ndak mak lo makai, awak lo makai, mak. Anda durhaka. Berbahaya dalam hidup anda. Kalau dimulai induak ndak katuju, diawali induak ndak katuju, pastikan Bapak Ibu, dalam kehidupan berumah tangga anda akan ado juo masalah, Pak. Ibu ko sangaik keramat, Pak. Ibu ko sangaik karabat, ibu-ibu keramat bana ibu. Ini dengan peringatan Maulid Nabi ini, Bapak Ibu, mari, kalau kita sudah banyak salawat, kita banyak berbuat baik kepada orang tua, Pak. Terakhir kaki kita, "Innamal bu'istu liutammima makarimal akhlak." Aku diutus oleh Allah, kata Rasulullah, untuk memperbaiki akhlak manusia. Akhlak tu bahasa Piaman kalakuan. Kalau siko apo? Tingkah laku. Samo bae lah, samo jo bae amat jo siko bahaso. Cuma beda bae. Caro ngomongnyo beda. Nah, kalau Rasulullah sudah tiada, kita tinggal bertemu dengan Quran, bertemu dengan hadis, bertemu dengan para ulama. Kita hanya mentoladani Rasulullah versi hadis, versi ulama. Kalau iyo kecek ulama, yakinlah anda. Kalau indak kecek ulama pada siko, itu tidak. Kalau halal kecek ulama, halal dia. Kalau haram kecek ulama, itu kita tinggalkan. Jan ditiru Mu'tazilah, Pak. Kita langsung jo ka Nabi, kita langsung jo ka Allah. Ado samo Nabi, Pak? Allah kan disebut lewat tadi. Ado kan? Inilah urang lancang ko. Manga ustaz di tangan, manga guru, manga tuangku, kita langsung aja. Kan ado begitu tu, Pak. Gerombolan-gerombolan ingin menyesatkan Islam di Indonesia. Ado ulama-ulama itu, Pak. Nyuci kasek, Pak, haram jo sadoe, bid'ah jo sadoe dibawa-bawa awak. Ah, nyo tu itu, Bapak Ibu. Jo ustaz-ustaz panutan Indonesia ko salah, Pak. Oh, dia Adi Hidayat disalahan itu. Abu Somad disalahan itu. Arifin Ilham, ada ko disalahan itu. Salah, Joko Jeffrey disalahan itu. Nan batua inyo je sudah, Pak. Ah, ini berbahaya. Kalau di kampuang awak, kamu alhamdulillah. Baa nyiru, baa tampian, baa guru, mode itu lo anak sasian. Kito Pasaman ko, Pak, identik dengan urang satarikat. Kito bab tarikat Naqsabandi, Pak. Kito mangkaji sifat Allah, hayat, ilmu, kodrat, iradat, sami', basir, kalam. Kito mangkaji bagaimano kito batarikat, bagaimano kito suluk, bagaimano kito riadah, bagaimano kito mujahadah, bagaimano kito muraqabah kapado zat Tuhan nan barnamo La ilaha. Picayokah Bapak dan Ibu bahwa semua kaji itu tidak abal-abal? Semua kaji itu datangnya dari Rasul Habib Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau lah ndak ulama kito siko nan ka ditiru, Pak. Kalau lah ndak Nabi Muhammad nan kito contoh, Pak. Kalau lah tidak Quran dan Sunnah kito cari dan tonton, apo yang ka kito cari dalam hidup lai, Bapak Ibu yang hamba hormati? Awak lansuang jo ka Tuhan kito ko, ndak bisa. Cubolah, Quran ko ado awak pandai baco? Tu surang nan jawab, pandai baco? Ambo tanyo, manunjuakan ka awak guru apo nabi? Barati guru, Pak. Alih, Pak, di kampuang ambo alih namo e. Alih sagadang tonggak, Pak, kalau ndak guru, alih. Ali duo di ateh, an duo di bawah, in duo di dapan, un. Tahu dulu supaya. Jim duo di ateh, jam duo di bawah, jim duo di dapan, jun. Jin dan jun ajo gitu. Jin dan jun deh tu. Oke, kini kito samo, Pariaman, Pasaman, kito samo, Pak. Samo balahia, samo babatin, samo basyariat, samo batarekat. Datang urang maharamkan tarekat, datang urang maharamkan sifat 20. Kalau urang ko datang, Pak, urang Pasaman tidak boleh diam. Bahkan urang Pasaman kadang-kadang ado lo nan indak bailmu, nan ikuik lo mode itu, Pak. Suluk urang diharamkannyo. Suluk tu hebat, Bapak Ibu. Suluk itu miniatur kubur. Kiri kanan tidak ada orang. Yang ada hanya Allah. Zikir. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Sampai dua hari, Pak. La ilaha illallah. Beribadah dalam kulambu. Ndak buliah salamo dalam kulambu tu tacirik jo 40 hari. Salamo 40 hari ndak buliah ka sungai, ndak buliah tacirik. Iyo kan? Dalam kulambu, kok tacirik kalua. Yo, dalam tu tacirik, baa caro, baa ka sungai. Ah, taraso aja, ah, kalua, awak dulu tu masuak liak. Ambo kadang-kadang indak tahu ilmu persulukan, au ni haram aja suluk itu. Cubo caliak. Caliak payo ka surau tampek persulukan. Caliak, Mas. Salat berjamaah, tarawih 40 hari. Zikir. Tiada, mujahadah, masuak dalam suluk, dalam kulambu tu manyabuik namo Allah, dipimpin dek surang ulama. Oh, tibo jo malam, Nabi dah mambuek. Ah, tu pandai baliak. Urang kecek Nabi dah mambuek. Layang sogo Nabi. Aja wak itu. Li sogo paja tu Nabi, wak. Urang tu li sogo Nabi. Yo, kalau awak urang awam je, Pak. Semuanya ado taladannyo, Pak. Semuanya ado caronyo. Nah, dengan maulud Nabi ini, Bapak Ibu, mari kito tingkekkan iman kito, kepercayaan kito, keyakinan kito, dan yang paling sangat penting, bagaimana kito mentauladani Rasulullah sallallahu alaihi, sidik, tabligh, amanah, dan fatanah. Ini sifat Rasulullah yang harus kito tauladani dalam hidup. Basifatlah benar dalam perkataan dunsanak. Jadi ya, juo jadi ya. Awak jadi polisi ko, jadi polisi lah yang benar. Awak jadi ustaz seperti Muhammad Arif misalnya, jadilah ustaz yang benar. Awak jadi anggota DPRD kabupaten, oh, jadilah yang benar. Artinyo yang diridhoi oleh Allah. Nan bana nan ka disabuik, Pak. Bu, nan batua nan ka dikecekan, nan luruih nan ka ditampuah. Bakato bana, bajalan luruih. Naiak samo mandaki ka ateh, ka bawah samo manurun. Maiyokan di nan bana, maindakkan di nan salah. Insya Allah, kito akan salamaik di dunia, salamaik sampai akhirat. Amin, ya Rabbal. Bapak Ibu kaum muslimin, kalau ari lah jam 12.05, 5 minik lai urang ka azan, insya Allah. Bapak Ibu, kito tarik kesimpulan. Pertama sekali, Bapak Ibu, dengan adonyo Maulid Nabi, samo-samo kito tingkekkan cinto ka Rasulullah. Baa dek awak, lai sayang awak ka Nabi? Lai cinto awak ka Nabi? Lai amuah awak salawat ka Nabi? Lai amuah awak mantauladani Nabi? Berhasil anda maulid Nabi, Pak. Tapi kalau sudah maulid Nabi, nah, indak solat, indak jo solat dulu, anda gagal maulid Nabi. Yang indak bayar utang. Itu bahasa mana? Awak ni utang. Iyo, Pak. Awak lah mancontoh Rasulullah, kaji awak mantauladani Rasulullah, gitu, Pak. Tapi kiro lo lah sudah awak maulid Nabi, Pak. Mamak-mamak, andai-andai, etek-etek, uni-uni, cimuniang bagai, ayo udah. Lah sudah maulid Nabi, yang ndak solat, tetap jo ndak solat. Yang nggak puasa, tetap juga nggak puasa. Lah baa ka tibo. Lah baa ka tibo tu piro tu? Banyak ka baa tu. Tibo ka baa. Manye tapi babayie kini. Kau pakak ko, ka baa ka tibo ceh. Lah cukuik tigo kali awak mintak ko, lah baa ka tibo jo katonyo. Amuah jo mintak lai ko. Padiah lai ko dah, dek makan lai. Dek kayo lah kau dek jo, dek malang sagalo macam sajo lai. Ini anda payah mandanga maulid Nabi je. Tapi sifat Nabi ndak ado saketek alah yo. Sifat Nabi tu, Pak, tapek janji, Pak. Kalau ndak tapek janji doh, Pak, namoe mindapanmu nunda tena payah bawapiak muna. Yo, baa raso ati ibu, kalau awak dimungkiri tu sanang ati apo bangih? Ati bangih awak. Manyakitan ati urang tu, kok mamendek anu urang. Manaiakan gulo urang, manaiakan darah urang. Kok sakik ati urang, dek karajo awak tu mangko minta maaf awak. Urang nan indak stroke jadi stroke dek awak. Darah 120, naiak 180. Ah, tu dia jadi apa? Iyo, dah nampak tu. Kenapa dia ini jago? Baa mangko bisa manyakitan ati urang? Kalau ndak mentaladani Rasulullah. Rasulullah sifat benar, sifat tabligh, sifat amanah, dan cerdas dalam kehidupannya. Kita umat Muslim, mari Bapak Ibu, kalau tidak seperti itu, Bu, Anda tidak diakui umat Nabi. Cewek jadi umat Nabi itu mudah. Oh, boleh tadi kan, Bu, itu nanti ditimbang, ditolong Nabi. Apa nan ditimbang? Pahalo sen ado dah. Nyo sentiang ka dibilai, urang sarawa dibilai. Kok panjang lah sarawa? Apa nan tambah? Nyo sentiang tu kan ado tu, Pak, kurang. Tu tambah. Apa nan ado? Sumbayang indak, poso indak, mangaji indak. Itu tambah aja nanti. Sia lo paja kau je Nabi. Urang-urang kau je Nabi. Ragu Nabi mancari anak. Nah, jadi Bapak Ibu kaum muslimin yang hormati, kalau benar-benar kita mentauladani Rasulullah, pastikan kita ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Semoga Bapak Ibu, sedikit kajian yang kita sampaikan hari ini bisa bermanfaat dan bisa membawa kita meningkatkan amal saleh awak. Amin ya rabbal. Barakaik Maulid Nabi ini, Bapak Ibu, bala tatulak, nikmat ampia, awak sayo sakato. Amin ya rabbal. Dan razaki dilapangkan Allah, awak disehatkan Allah, minantu awak disetiakan Allah, suami awak dicegak sehatkan Allah, anak-anak awak ditarangkan dek Allah hatinyo dalam belajar. Amin ya rabbal alamin. Panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sadang bak kini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji nan sadang tabangkalai. Kok baumua kito samo panjang, taun ka tibo kito ulang talantuang ka naiak dunsanak, para pemuka masyarakat, tasingguang ka turun dalam baco kaji, ambo sabananyo dunsanak kamanakan urang di siko, minta maaf lahir dan batin. Sabalum maminta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Bari kito basamo lai bakama